Y esto es lo último en la avenida, un auto eléctrico todoterreno que no hace ruido ni contamina el medio ambiente. Este es el prototipo del carro Araña que presentaron en el sur de Francia. Cada una de las gomas tiene su propio motor y un sistema de suspensión, por lo que estas pueden girar, pueden inclinarse, son bien flexibles, mientras el asiento del conductor que va en el medio se mantiene derechito. Esperan desarrollar modelos recreativos, así como otros con fines agrícolas y fines militares. Cada vez que la vida nos estremece inesperadamente, nos damos cita e investigamos para que tú estés bien informado. En Al Rojo Vivo estamos conectados con nuestra comunidad, con sus necesidades y sus urgencias. A las 4, 3 Centro. Somos tu primer frente de información.